Senginesikhathi esithi asibe side ngigcinile ukubhala. Ukubhala kukodwa kuyisiphiwo esivela kwabadala. Kuyisiphiwo ekungasisona esokudlala. Kodwa futhi kuyisiphiwo esingaqeda nendlala. Singalapha sifundise phinde sigcine kodwa simenzelane olibele ebhala. Abanye bethu sazalwa sifumbethe umgomo othi savuma ukuthi lezi mpilo akungezethu. Mina ngiyisikhwama ogogo abasigxishe ngeziphiwo ezahlukahlukene kodwa zonke ngezenu. Manje ngezwakala kubuhlungu kodwa ngangazi ukuthi ngiyingxenye yenu. Ngangazi ukuthi ngokuthunywa ogogo ngithunywa nangabenu. Fundani imibhalo niyithande ingeyenu. Vumani imibhalo inithande ifumbethe izimfundiso zenu. Ifumbethe amakhambi okuthoba izinhliziyo zenu. Ifumbethe nomthombo wethemba odingwa ngabanye benu. Fundani imibhalo niyithande ingeyenu. Umama Sibiya.